Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшакан техника пирки малалла. Паян ҫавӑн пекех пушар хуралӗнче тимлекенсене вут-ҫулӑмпа кӗрешмелли тимӗр утсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Кун пирки вара Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Станислав Антоновӑн куллинченех ӑнланма пулать, кӑмӑлӗ тулнӑ. 9 миллион тӑракан пушар машини Чӑваш Ене кашни кун килменнине синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ертӳҫи лайӑх ӑнланать. Хӗрлӗ автан ташшинче хӑтарма тивӗҫ 17 урхамах республика тӳремне вырнаҫсан сӑмах ытлах ваклама юратман пушар хуралҫисем те чӗнмесӗр тӑраймарӗҫ. Домкрат, ножницы, расширитель, ножницы, кусачки. То есть полностью для проведения аварийно-спасательных работ на дорожно-транспортных происшествиях. Хӑрушсӑрлӑх хӗсметне вӑйлатма уйӑрнӑ 100 миллион тенкӗ шучӗпех ҫын кӗреймен вырӑна ҫитме пултаракан хатӗрсем туяннӑ. Шывра путман, вутра ҫунман, сывлӑшра та аптраман техника инкексен шутне чакарма тивӗҫ. Ҫынсен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшакан техникӑна ҫӗннипе улӑштарни аван паллах. Анчах пуррине те перекетлеме пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ял тӑрӑхӗсенче пушартан хураллакан тимӗр урхамахсене урамра тӑварнине ырлама ҫук. Унсӑрӑн йывӑрлӑха лекнисене ҫӑлма вӑхӑт ҫитсен вӗсем вырӑнта хускалмасан та пултарӗҫ, асӑрхаттарчӗҫ вӑрмарсемпе етӗрнесене. Кӑҫал кӑна-ха пулӑшу хӗсметне 112 хисеппе 70 пин ытла ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравласа тухнӑ. Эппин, ГЛОНАСС тытӑмне кӗнӗ тимӗр утсемсӗр халӑха чӑнах та йывӑр килет. Ҫакӑ вара инкек-синкек ҫулӑхма тытӑнсан хирӗҫ тӑма хатӗр пулмаллине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.